Aijjar e video gua honikka cúruttu last foijjonto no saiyóre no tákiyum de yián acá gorir. Alhamdulillah, fura kemfor mazé zará niki yar age Burmese curriculum loiyóre fúañti fúañti Rohingya zubanoré foráibolla thaim no fa, mouka no fa, enne endilla mastor ókkole, enne endilla iskul ókkole e 2026 or mazé kitab loiyóre koumor fuaindóre nizor zuban cíkai dibolla toiyari loi félaiyé. Zar báca asé, ibar foriso asé. Ruáingar elómor kitab aijja añára foijjonto foóñsi faijjí dé. Kitab unoré añára dam di zaiyum. Kitab un loi añára nizor báca hásil gorí faijjum dé tolla. Kitab ibá añára no fáçiyum. Kitab ibá añára no besiyum. Wa rahmatullah. Onorá beggún keén asó? Alhamdulillah, añí gom así. Toi hás gorí añára aiccí dé, ibá bout ibá onorá sinó ni, yar age sinó né? Sai nam hoó sai ki nam? Accá, itará endú saiyóre hoiba de tolla. Ibá keén goré dé? Rohingya fonná forá dé. Tóile Rohingya fonnar fúañti fúañti añárar ziín iskul asé, onorár macóttar iskul forá diya, endilla añárattú hodún iskul asé, eçé hodún Burmese, English, Arobi beggín asé. Arobi ekkuwar hodún modarasa sistem loi forá fori solé. Toi alhamdulillah, zará onorár iskul yiánot, Camp One mazé ziyán niki Golden Star Community High School asé, yiánor mazé sára kitab dite aiccí diriya. Rohingya cúrur kaida kitab, ibá ki kitab? Ibá óilde Rohingyar mane cúrur gua, ibá foille añára beggín fori fari, siyara dikkariya, basic, ibá bade ar kaida no, zorurot beci hom. Ibá loiyóre onorá beggín leki fariba. Toi hás gorí ibá onoráre feri ibá fe boudottú ki de? Kitab ibá de. Kintu ibá baáre kine no faiba. Ar dase fáçi loiyó ekzonolla uggúa feri, ibá no fáça fán gorí doro gorí banaiyé. Mane oinno kitabor dhikká siyara zeén hoddin utor fáçi zagói, endilla, endilla norom gorí no banaiba. Sábaiye no somot beci doro gorí sábaiye. Te tolla onoráttun ekkán kiyal gora foribó, no fáçaibo, no fáça fán gorí zotton gorí raká foribó, ar nuwa za foribó. Ibá uggúa ezzone fori bade góror goi cúdiyar de fora fariba, endilla dobos gorí nelai, zotton gorí raká foribó ekkena gorí. Toi ehón onoráre macábe, macáb tará kessú hotá hoibó, onorá engin cúndor gorí fúniba, ín mozin amol gorí soliba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 2026 sal. Tará Golden Star Community High School ziyán hoór, yíanor grade 8 óite cúru gorí grade 4 foijjonto fuain, macállah, eçé házir óiyi. Ar grade 9 óite 12 foijjonto fuain házir no. Ar grade 3, 2, 1 uno házir no. Añárar iskulot mazé grade 1 óite cúru gorí loi grade 12 foijjonto foráfori soler. 2022 sal óite añára dase establish gorí, tutong gorí óre dase mehénnot gorí, bout mastor ókkole aijja 2026 sal foijjonto mehénnot gorát asé, ehón continue foráfori solat asé. Tó añára nizor uggúa báca nái, bout bosór baade, bout elómdar ókkole, bout murubbi ókkole mehénnot gorónor fore nizor uggúa báca, Ruáingga báca, ibá dase tuai bair goijjé. Tó báca no táile uggúa maincór, uggúa insánor dam no tá, foriso no tá. Uggúa báca asé, zar báca asé, ibar foriso asé. Zar báca nái, ibar foriso nái. Endilla uggúa báca, añáráttu nizor báca nái bóli, añáráttu nizor kitab nái, nizor elóm nái. Etollá nize honó kissúr malik, nize honó kissúr girós boni no fari. Aijja bout bosór baade añárar uggúa báca, Ruáingga báca, zibá dase Rohingya National Education Board bóli hoiyé dé zibá, murubbi ókkole komiti foisí goijjé, éçe bout bout elomdar murubbi ókkole mehénnot gorí dine raite fikir goríyore, dine raite mehénnot goríyore, añárar Ruáingga ókkolor fuain cáin uçédde, Ruáinggar koume, Ruáinggattú uçédde fuain cáinne nizor zatir elóm yián kibáfe hásil goríbo faribó, yián dine raite mehénnot gorédde, bout murubbi ókkol, bout elómdar ókkol, bout boro boro hásti ókkol dine raite mehénnot gorér. Aijja tará mehénnotor zoriya fura Ruáingga koumor áte áte Ruáinggar elóm, Ruáinggar elómor kitab aijja añára foijjonto foóñsi faijjí dé. Tó aijja Ruáingga koumor elómor añáráttu zorurot ói né noói? Elóm zorurot ódde óile añáráttu elóm ín cíka foribó né? Ze elóm faibálla añárár góre góre, añárár iskule iskule aiyóre, añárár háte háte kitab dergái, héndilla murubbi ólor, héndilla hásti ólor añára cúkuriya adai gorí faijjóm né? Añáráttu sób somoi dua gorá foribó né ítarallá? Añára Ruáingga fonná, Ruáinggar elóm hásil gorí faribálla zará mehénnot gorér, añáráre zará saáijjo gorér, añáráre zará kitab modot gorér, ítarallá añára sób somoi ki goijjóm? Dua goijjóm. Titiya lombor, añára ze iskulor mazé rutin mozin kelas goríbo, fottí kelasor mazé, fottí gredor mazé Ruáingga kelas ibá honíkiya ebsent nogorí, honíkiya obehéla nogorí, honíkiya nuái notái, incálla añára kelas loiyóm né? Kelas loiyóm. Ar zibáye, zibá mastore ze kelas añáráre foráibo, daháibo, mastor íbaré añára omainata nogoríyom, obehéla nogoríyom, mastor íbaré añára respek goijjóm, mastor íbaré añára córman goijjóm, mastor íbaye fonná forá din, dahá dinoré añára cúndor gorí hiyal di, diyan di, nize hásil gorí loiyóm. Fariyóm né incálla? Ar ze kitab añáráre Rohingya National Education Board ottu añáráre ze kitabún aijja añárár fottí zonor háte háte dergái, kitab únoré añára izzot goríyom, kitab únoré dami buli mone goríyom, kitab únoré añára dam di zaiyóm, kitab ún loi añára nizor báca hásil gorí faijjóm de tolla. Kitab ibá añára nofaçiyóm, kitab ibá añára nobesiyóm, kitab ibá añára nuázaiyóm, kitab ibá añára nosto nogoríyom, kitab ibá loi cúru gorí añárár nizor báca zibá asé, ibá loi cúru gorí foundation ibá loi uçíbo de tolla. Ibá añára cúndor gorí, zotton gorí, hefazot gorí raái faijjóm né incálla? Allah taala beggúnoré háir nosib gorouk, beggúne dua háir goríban, beggúne bála tákiban, susto tákiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.